nang lijong si swar lo so mate sopin so pusitame pirthe long akacheri akenang sop chenam nang le ning kedok abang pujong si sarmar mate sarpimar polotangte nang le pilok lempo Herbert Kro pu inut sarmar po ningkan ingkoi ra throk arda animsopi aphan aning kedok ason che krong pen aphin chongthui det ajok animsopi bang FIR pidet inut jong se nona aprang along Pina kisung ke boy dokok pulte lang Herbert Kro atai ken bening Herbert Kro amen alang liken ni di choro ningkan ner keblo kaching kita angbong alang lini di hem bang po hilipen nang ther nang hapo si alang pan FIR pidet lo Kedantang ningkan nerkep aplang pen Herbert Kro inut arta ningkan ingkoi ra throk animsopi aphan aning kedok cekrong si kai keta do thagra petitilo bonta alang liki inut sarmar po Perangkia mailong Herbert Kro ka chongthui det animsopi pen ke pachini pon ke inut asarmar Herbert Kro ne phan chongthui det alang ke inut asarmar ni tum ka ching kita ningkan nerkep dolo osomata padolo bonta medicine nang pidet po paklo fititi lapen nonta oso ciklojon thom dolo bonta non ke cingki nang nelo posi Herbert Kro helepen nang ke ther posi kisung ke phovek anin sopi pen pherangkia mailong ninjepon tang te Herbert Kro komatlo Herbert Kro laki inut carving autonomous council nang FAO lo Herbert Kro ki inut apiso asu ke dotang abang pu mate sarmar binong bonta Herbert Kro kamatha kahe no dak ajoine aning iklun ajoine pensi inut arta ingkoi ra throk anim so pia phan aning ke dok kache krong pensi nang en po pupen cingki si ningkan nerkep an apor padamlo bonta non apor nang tila hutke labang so anim so phan kipu nang en elopan alam klanglo laposa nang hot anin so pia bang ahok pet akang sai long jimene pura ahem along pherangkia mai chephabon lo animsopi pen kache than pon atengke surihini ra krep flipensi latung kachingki chingki bom bang bom lo Herbert Kro abang helepen ke ther ke hap pensi kachingki kabor I alam sedami animsopi pen herangkia thengno than pon afiana bang ke sai jok de se Herbert Kro phan dokoklo Herbert Kro ke nehema sorlo mate nipinan lo athe nitum nogao long court marriage dam etlo puta animsopi pen than pon lapen osomar stame kachopathe aphong aphanglo stame Herbert Kro abang dowai ban po nang pacho po oso paklo phititi pusi chethan pon lapen oso paklo lok phong thom lo puta kisung ke phovet anin sopi pen tharang ke athengno chethan pon nonta ciklojon thom na ibeng an Herbert Kro pen oso kachopathe thulo pusi anim sopi pen herang ke athengno chethan pon bonta non an apora bang ke Herbert Kro bang nephan nang en e lo pusi Herbert Kro kaning je pusi anim sopi pen chethan pon bangso ajone thana along stame Herbert Kro amen pen lam hoi stame pidam nang koklo puta nim sopi pen chethan pon halapanim sopi apunu pen chetame labangso Herbert Kro aphan insai vek nang ji ahok pet akang sai kilong ji aphan karbeng long aro solang do arat aphan lapen karbeng autonomous council along kethe kiting atum aphan jasemet pet karbeng autonomous council CEN Dr. Tuliram Ronghang aphan stame tuningri odopon lapen karbeng long aro hamphang asong ke do an atum tanang cherap na chito duntha tuningri pon anpartamo e franke bang ji apora hojong si anim so pia bang pine kisung katora do kok pulutang te Herbert Kro si adai si en nang ji puda anim so pi apunu pen ning jepon ipu pen franke raji prong report Harvard Daily News Resmit kihang nang ko katheke lahan lo council inut aphau Herbert Kro amen alang liken ni di choro ningkan ner keblo kaching kita angbong alang lini di hem bang po hilipen nang ther nang hapo lapen relation do bo angke lapen usul pathe mata khom lo ako alang liti nilipan ken medicine nang pidet kanti nang taklobo kilala bang khom angke nona bang ta iklojon
chongthui beng le chu chu report ke la hen lo ho la bang doctor report lo la bang ke ultrasound report lo angke non alang bang ke ni nili phan alang nang en elo si alang kaning ji angke uso do kok pe na phi alang nang en elo ke nili ta ning oile nilin patumi digalom si alang phan FIR pidet lo inang kok lo alang nang en elo pamat si FIR alo bangke nidilong do lo la hen lo FIR alo bangke plus la so aprang alang pen nogam high court along nili tum court merit dam lo nila so court alo study dun depin pensi suhi bang mari dun derlo nona bang ke alang phan ni phan ni duk nang kang hoi nang an ilupu ni phan hanti nang bibe nang ether nang ke happen lok si alang ni phan physical relation do pen non usu nang bikok pen ap ki alang ni phan nang an ilupu bang ke chok chilo alang phan FIR PL lo police tum arrest vek nang pop la swalam apu thak la FIR pidet apu thak police bang arrest vek nang pop la so phansi ni chuningri lo rat tum hanta police tum hanta media tum hanta pini la so kaningje ke hawlo la lang li nili ga supi lo la se lang li phan ke majo ko cherap dun bang be lang li jangreng lo apia pota be lo hala abongta also aphumiu ide la ke thang ta kam cho toino la se nili tum nili apunu him na me chuningri lo alang li la council aphau Herbert Kro phan ke alang tum da council la staff tum mendame alang phan apupasun bek ningi la pen alang li dak Dr. Tuliram Ronghang setame alang li Herbert Kro phan apuben pasun je phan alang li Dr. Tuliram Ronghang madai chuningri lo la pen team kar benglong atuma phan dame chuningri lo la an alang li ni tum ke alang li phan ahok ko lo bon li supi phan la nili ka supi phan ko chelang ko bon ko se alang tumana din ta purun de ni tum alang li phan ke ni tum pu dakle bang ta thang ta che gung de theu de ham de alang li si wang po alang li si che pini dang nang chingki nang ye than po ke ahok ni alang li ke en vek po la ken li kar biaron atang pen bang po obong the pen da bang pu se alang li ta me chichakang sidame non pinika asar pi dak ki thi hu se las la so de bang cholo la pen ke bang pin lo tha ko bor birta ta ne pin lo so ma se ni tum tamela FIR pinang ko lo alang li bang de ma se ni tum ta hojo ne de lo lang li phan chuning ri pe ni tum ke la moro sor mang ke alang li ji pon joy no lang li ji pa chorong de lo pot ni tum hengke lang di tum thang alam du delu se no bangke na lang jitu ponpe de la pot la ke karbyang long la all social organization tum dame ni tum long na bachera bunji la alang li phan pera kang sai palong ja phan se ni tum ke chuning rilo na se la alang le tum la tim karbyang long pen doctor tuliram sar karbyang long siam dame la haya pera kang sai palong ja phan se ni tum dak nili apunu pe name baten de tum bongrong so name alang de phan tum ha chuni glo analam non la nili supi mate nili ga supi alang li jong se la non aprang gawang ini pina jong se alang li chiplang det lote alang li Herbert Kro alang li council of how Herbert Kro alang li adai chen bek ning lage nilo supi nili ga supi jong se pina chiplang det lote ni tum ke alang li phan ko anone ni ke alang li ni supi tum han hok pe se use jibon hok pe se mathai jibon ko se lang la kai phang se mathai ji ko lang li lam cha ka teng ben son se la bon bu ni tum ke anone ni ke se din ta punia ni an ke alang ya ke sung se ko phorong lo ni ke supi phan ma ke la ni supi ya phan ke alang
Herbert Kro hili kaman pen kither ke happen to no la se la ningisupi yong se nona aprang along ipina kisung ke boy do kok pulte lang Herbert Kro adai ken ning lage